Til olmasa millet olmaz, Göñlüñ hat-hat güldey açmaz. Tildir millet zenginligi, Em de Vatan erkinligi. Yahşı, güzel yaşardıq. Anavı deñiz dalğa olğanda bir dalğalanırdı, anavı yalı boyuna, deñizniñ boyuna balıqlar atılırdı. Hamsi, ilek balıq derdik, daa bir şey balıqlar adları, varıp olardan yığıp alıp kelip, soñ qavurıp, mavurıp aşardıq, neterdik. Yüzümcilik, bağlara, bağçalara yüzümcilik var edi. Soñ digirmen var edi, ana o digirmene neler, unlar çekerler, neterler. No, vse ravno yahşılıq, yaşayış pek yahşı edi. Kimse qıynalmazdı. Mektebi de qapattan etmeyler. Bir kün able baqsaq, ana o ocamızı nemseler edimi, ruminler edimi, alıp ketip, a o Selvi deregi dibine attılar ocamızı. Biz onı körip, ökür-ökür ağladıq. Cenk başladı, nemseler, ruminler basıp keldi. Amma ne yoq, evlerimize ruminler de qoydılar, er evde ana oları qoydılar. Bombayı attılar bir kere, ne, mezarlığa tüşti, köyümüze tüşmedi. Anam rametli altın dukatlar bar edi. Ana oları sarıp yamalara, duvara qoyıp, duvarı sıladı. Bizi sürgün yapa, o cenk vaqtında. Bir şey alıp olmadı, ana. Bir de tüşsek, körsek, o ne, o onda bir top taş duruyor, ne, o tarafa bir top taş duruyor, no bir adam körünmedi. Okazıvayetsa, olar saqlanıy, bizim halq tüşkende taşa tutacaq ekenler. Balaçıqlar susadıq, mamam, aç olduq, dep tüşerik. A o hurançığında qartanaçıqlarman tüşey. A bu adamlar, o saqlanan taş atacaq adamlar kördi, Kak biz bularnı taşnen tutayıq? Bularnıñ elinde huranı da bar. Bala-çağaçıqlar aç, zebil tüşey, bir şey yapmadılar anca. Babam, Alla ramet olsun, o evlere kirmeye istemedi. Bir qartanaçıq ağladı endi oğlu armiyaya. Babam öyle azbara neçe qoydu, paçaçığımızı, toşekçiği qoydu, azbara yatı. O vaqıtta çayan bar eken, olar çayan der eken. Kelip o çayan babamı tişlegen. Babam vay vatatay, vay vatatay yaptı, biz de şaştıq, şaşmadıq. Bir de o babuşkaçıq, qartana, özbeçka çıqtı. A ne oldu? A böyle E, onı yatqanda balam dedi, o kenara su tökecen eken da, soñra o çayan varmaycaq eken, su, su, su tökecen. Nu, babamı tişlegen de, nu, çoq şükür, endi ondan soñ qutuldı. Tuvağa 91-nci keldik Tuvağa kelişim, evimizin duvarına ale bir qazaq babuşka oturuyor. Able duruyor, prosto azbar tarafı yola. Soñ, Ço vı priezjayete dedi. Biz kelirik eken. Skoro dedi, deniz, ben tatarca aytayım, deniz köterilip bütün Qırımı basacaq dedi. Было бы очень хорошо, все вместе пошли. Biz чем мы были vinovatı, bizim yer adamlar, mujikler, neler, deliqanlar episi cenk vaqtı edi, cenkke ider. A olar qaytmazdan bizi sürgün yaptılar. Azbara da daje kirgizmediler, azbara da qoymadılar özümizin evimize. Tuvarlar, qoylar, tavuqlar, episi sürgün etkende qaldı, episi olara qaldı da. Vatanım Qırım, doğğan köyüm Tuvaqtır. Dağlarından aylanayım, toprağına yuvunayım, Qara deñiz suvlarına soñ varıp çayqanayım. Dağ yolları yeşilliktir, kökke baqsañ körünmez, Öz Vatanın sağınğanda el yurtunda ölünmez. Bahar kelse çeçekleri baş köterip öserler, Közün açıp, halqım keldi, dep qoqusın seperler.